Senam dulu enak nih. Sengit, sengit itu dapat baik. Aku kerjanya. Malah banget itu komik banget ya orang ini. Ya. Bisa buat ini orang dibangun. Ini nyamuk. Si Malaysia itu lagi jogging. Ah, gue ikutin ah. Tapi gue salim dulu nih. Salim dulu gua. Pulang dulu. Kayaknya senam dulu enak nih, biar badan Malika nggak gembrot. Iya. Oh, bangun, udah pagi, udah pagi. Oh, belum tidur, masih malam. Malam lu lihat apa tuh mata gue. Tuh, lihat apa tuh? Ayo. Masih jalu. Jogging lo, jangan tidur mulu, jogging biar sehat. Ayo. Iya ya, udah siang ya. Nah, iya, kan udah bangun lo. Saya cuci muka dulu ya, nggak usah mandi ya. Iya. Pakai sepatu lo. Iya, tuh gue pakai sepatu ya. Jogging biar sehat. Nah, gue ada temennya nih, Cengir. Sebenarnya sih gue mau ajar si Maria doang, biar ada temennya aja gitu. Ah, si Cengir lama banget lagi. Lah, ayo, lama banget lu. Ngapain aja sih lu? Masalin doang sih. Ya lu pagi-pagi ngajak jogging, jogging kemana meren? Gue masih ngantuk. Ya jogging, jogging ke taman bunga. Taman bunga Bogor, jalan kaki, sono. Lalu lagi banget. Lu lagi mikir ya tuh ya yang deket-deket aja, paling ke taman Strosa lah. Ya udah ayo. Ya, yuk. Satu, dua, tiga, empat, lima. 1, 2, 3, 4, 5. Udah, cukup. Set, Gil, cepet apa? Lu mah lama banget. Lu mau jogging apa mau balap lari nih? Jogging lah. Lu mah lama banget jalannya. Lari yang semangat. Capek banget. Aduh. Aduh, siapa ini? Buset dah, gua ngebacot kagak didengerin. Mendingan ke gua molor kayak gini mah. Ngomong jogging tapi kayak balap lari, tai banget lagi. 1, 2, 3, 4, 5. Ada si Malika itu. 1, 2, 3, Aduh, 4, gua gimana ya? Gua 5. samperin apa enggak ya? Aduh, gua malu. 1, 2, Ah, biarin, 3, samperin aja. 4, 5. Malika. 1, Buset. 1, Itu ketek. 2, 3, 4, 5. Lagi ngapain? Bang Jalu. Lagi olahraga, Bang. Lagi olahraga Iya. sendirian? Sendirian, Bang, dari tadi. Oh. Kenapa, Bang? Ya udah yuk. Kita jogging bareng yuk. Oh, boleh. Sana aja. Hat. Mana si Jalu, man? Tadi ngajakin gua jogging, gua dibangun-bangunin. Sekarang gua ditinggalin. Jogging udah kayak apa, man? Dah banget lah. Mal. Aduh, tar dulu, Mal. Aduh. Ngapa sih, Bang Jalu? Nek, capek banget dah. Bentar ya. Ih, het dah. Malu tuh sama bulu ketek. Segitu aja nggak bener. Udah ah, Malika duluan. Parah banget tuh orang. Lari, nggak ada capeknya itu orang. Malika. Aduh. Ah, gua ngasuh dulu aja. Kuat banget. Kuat banget si Malika larinya. Ah, nungguin di sini aja. Oh, si Jalu. Parah banget lu ninggalin gua. Lah lu kemana banget tuh? Lah lu udah kayak maraton, capek banget gua. Lah lu nya lama banget atuh larinya. Lari jogging. Gua aja ini capek banget ini. Nemen gua. Lu enggak. Andus. Hai. Masa? Iya. Coba. Aduh, ninggalin gua. Sekarang pengen nyium. Baik banget lu. Coba. Parah banget. Nemen lu mah. Iya. Oh iya. Panggil. Buset deh, nah ini. Lu nemu di mana sih emang tadi? Solo. Enak banget ya lu. Iya ini. Wah. Itu kan anduk gua. Malika. Malika itu. Lu nemu di mana tuh anduk gua? Ih, bukan gua no, Jalu. Oh, bohong dia itu. Ih, Jalu tadi lu. Lu parah banget lu ya, udah ngambil anduk gua lu ya. Nemen banget gua. Enggak, no. Ih, bukan gua, Mal. Dah, lu berdua lu ya, otak mesum lu. Lah orang. Oh, dia nih otak mesum. Enggak tahu gua, Mal. Terus siapa? Jalu, Mal. Lu semua, ha? Jangan, no. Enggak tahu. Jalu. Jangan itu gua. Oh, dia no. Lu sih, Jalu segala ngajakin gua jogging, jadi kayak gini kan. Coba aja tadi gua kalau molor, kagak bakalan kayak gini. Lu mah bukan karena jogging, pengen ngejar Malika, gua ge tahu. Parah banget, nemen. Lah, ayo balik ah. Udah lah. Udah rame. Gimana caranya biar Malika nggak gembrot? Gimana ya, lupa. 2, Malika itu. Nggak gembrot. Ah, si Gode. 1, 2. Ya, kebeneran nih. Kedengeran aing. Malika. Lalu 4, 5. Malika. 1, buset, 2. Keteknya itu. Dia parah banget. Apa klik iya? Itu serius. Anjir. Gua apa natural anjir. Kagak manggil-manggil. Manggil. Panggil. Mal. Keteknya. Elah buset ketek. Gua dikasih ketek. Main angker saya. Siap, saya. Wah, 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 wah. Gimana teh? Aduh. Aduh, buka. Tungguin, gua. Hei, udah.